Njengoko bantakwethu niyazi ukuba bekhe sadibana kweli khaya lamaJola malunga nale nkwenkwe. Niyazi uba siyilobolele le nkwenkwe. Ifika nomnqa ngoku wokuba ayimfuni lo mfazi simloboleyo singamaJola. Esi sisu besiziswe apha ekhaya. Le nkwenkwe iyavuma ukuba ifuna ukuzeka lo mntana. Loo nto indixakile ke maJola. Yiloo nto endithe mandinikwece ukuze nizawulungisa le nyewe apha kwaJola. Ndiqondile uba ndiyoyika ukuxelela unkosikazi ngoba andimazi uba akonofeyintana xa isiva iindaba ezinje. Ndithi ke mntakwethu mkhuluwa, mandikubize Jola ukuthethe nale nkwenkwe ukuzibuze lapha kuyo, ikuyixele ukuthi into enje isukaphi, ngoba thina singamaJola asikhulanga ngolu hlobo lala makhwenkwe adelela abantu abadala. Hayi, mahle mahle mntakwethu. Tyhini, khulwa uthi mahle kanjani la manyala enziwa ngulo mntana? Gxebe, lihlazo eli. Mohlaza. Phambi uba ke nikithi nithethe Jola niqhubeke ninqande le nkwenkwe. Andiya iya yintoni khona le isentloko yale nkwenkwe? Ifana uba inquthulwa ngesikele le nto. Andi yintoni azawuyiphendula phambi kwethu? Wazi zintoni Jola? Zezi zinto kaloku mntakwethu abantwana abahlala edolophini Jola kaloku. baphikela ukuzenza. Ekhapha Jola sazi into yoba umfazi uyambonelwa indoda. UMadlamini lo wena bhuti wambonela. Injalo Jola. Wazi ntoni Injalo ngobomi Jola. lomntana? Injalo Okubuhlungu Jola. kakhulu bhuti. Uvusa ikhaya lo njengoba senzela lamanyala kube buya kweli goli, bayabhanxana abantwana kwelaa goli. Sizoba sojonga kanjani Itsho kulela? phinda dadethu. Kulelali sawujonga Itsho kanjani phinda, senzela dadethu. amanyala, gqiba afike athethe enye into, enze enye into, kwenziwe enye into, aphinde enze enye into yena. Hayi, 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 vusa ikhaya, hayi, hayi, hayi. Hayi. Bazali bam, Ewe. ngokuzithoba okukhulu ndiyaxolisa uniphazamisa. Ndiyamthanda kakhulu. Jonga ke uyaphendula. Uyaphendula nangoku. Oh, bhuti, Basihlaza khanimlinde abantwana umntwana. esibazeleyo. Athethe, khanimyeke athethe. Khanimlinde umntwana athethe. Yini nithethile Jola, mlindeni athethe. Futhi ke ndizimisele uqala ifemeli kunye naye. Hayi bo. Usapho. Uyayivana le nto Njengoko ke mntakwethu? sendimoshile. Uthini ngale moshlarha yenziwa? Esi sisu ebesiziswa apha ekhaya ndiyasazi. Ndiyacela bazali bam. Futhi ke tata omncinci ndikuvile ubhekisa nakumama. Usithi naye waza ngale ndlela yoba ndibonele. Ngekubona uba uzawulungisa. Amaxesha. Ngekubona uba uzawulungisa. Kuzoba nzima tatam ukuhlala nomntu endingamaziyo, especially kwezi ntsuku zango okanye kula maxesha. Unina lo, unina lo, uMadlamini wahlala naye wade wamazi. Injalo, injalo. Wade wamazi. Ujola Uxolo. ndithethile naye earlier on, ebeyiva le nto ndiyithethe. Awusayiva tatam. Hayi, hayi kwethini, hayi kwethini, hayi. Uthi Ndikuxelele uyayazi kwantlandlolo ukuthi andiyazi le nto uthetha ngayo kwethini, andikhuliswanga ngaloo ndlela mna. Uthi uyayazi nje. Jonga unyoko lo. Amanyala la. Unyoko lo uyakuxelela umntakwethu uba unyoko usenjani. Wayenzekele kwalo wayekwakubhamba nalo. Hayi kaloku Mhlawumbe khanini kaloku Jola Utata bakhuluwa. sendawunathetha. Khawuthethe nawe, Ewe Thandiwe. kaloku madoda, masiyiqondeni kaloku ngamanye amaxesha into yoba kaloku iimeko zitshintshile namaxesha atshintshile. Kunjalo bhuti, Uyaqonda? baxelele. Make si-understand amaxesha uba ngawaphi. Uyayibona le democracy mntakwethu? Kwakubonelwa kudala. Uyijongile le Kodwa ngoku democracy. akusabonelwa ngoku. Uyijongile le democracy. Injalo ke, uyabona boJola. Uba ngabe izinto azilungiswa apha ekhaya. Le democracy. Mna ndizawulishiya mna. Izawusigqiba mntakwethu le democracy. Umntu ubuthethile ngenxa benezinto yena kufuneka Yeta kaVusumzi, yeta kaVusumzi. Ningakhe nimlinde nje umntana athethe. Kutheni le nto nonke nisuke nimwawe, nimwawe, nithi makathini uzazithethelela kanjani? Asiyiqhelanga nkosikazi le nto. Izala le nkwenkwe. Hayi, Asikhuliswanga ngale ndlela wazala thina. lo mntwana. Asiyiqhelanga le nto nkosikazi. Angeke ndiyivume. Elokugqibela bazali Thetha, bam. thetha, thetha kwethini. Phakamisa Thetha. ilizwi kwethini. Phakamisa izwi. Elokugqibela baphathi bam. Akaqine man, Bazali qine. bam. Sikuvuya indoda. Xa uthembise intombazana ngoyitshata ungayitshati, ulityala elikhulu elo. Ndimthembisile ke ngoku. Ngabani? Siva ngabani ngoba ityala lakwaJola siyalithetha liswe komkhulu nasenqileni. Injalo. Ityala into yedemocracy esingayazi lityala Wena kobani. Vusumzi ungezine kum ke ngoku utata omncinci wakho uzothetha nam, uhambe uyothembisa enye intombi uyimithise ngaphaya, uyazi into yoba silobolile. Kutheni ungezi kum? Hey Vusumzi, Kodwa ndingutata Thoko lam, omncinci wakho. Uyazazi izinto. Ndiyazazi ezi zinto kutheni ungezanga kum ke ngoku wena sesiva ezi ndaba sezithethwa apha. Awu, ngunodolophi kwalowo ubhuti. Ubhuti omncinci ndiyamazi ngunodolophi Kaloku ufuna bayilungise bobabini le Ngunodolophi nto. kwayena. Ufuna bayilungise bobabini kanti le nyewe siyithetha singojola. Injalo. Thetha singojola. Isisu Ayiqondi nawe loo nto mkhulu. siyahlawulwa isisu. Injalo. Isisu siyahlawulwa. Sendidancama ndamfamela. Isisu siyahlawulwa apha. Akubuhlungu uzala umntwana aphathwe kakubi phambi kwakho ubona nje. Kungcono noba khange nindibize kwakule nto benindibizelani. Uyabona ke bantakwethu, Hayi, sisi, hayi, zezi sisi, zinto ndiyeke, thina apha hayi, kwaJola. ndiyeke ndithethe. Ezinye izinto ezingafuniyo ukuzihlalela nabafazi. Niyamva ngolo mfazi uthini? Abantwana bamoshwa ngabafazi bethu. Kanti singamajola, kumele into zethu sizigqibe singamadoda ebuhlanti. Uxolo Jola. Usiphoxile kwethini, usihlazile ngamanye amagama, usihlazile. Sawugqiba ukulobolela. Thetha kwethini. Hayi, utata uyandiphazamisa kule into agqiboyithetha ngomama. Uthe isizathu sokuba azoyiveza le nto apha ebesoyika okokuba umama agule okanye enzekelwe ke yenye into. Ndigula Umama ngoku. uyayiva ngoku le nto. Ndigula Unengxaki nale nto yokuba umama eyiva. Imoshile. Bekumele uba umama uthini. Imoshile lo mntana edolophi. Uyambona ngoba seyinamandla okuthi ndi-wrong, atsho kuyise athi ndiphazamile. Ulithatha apho olo gunya lokuthetha kanjalo kutatakhe. Ulithatha apho lo gunya. Nxejola, nxejola ninganyukelwa iswekile nazipressure. Mntakwethu. Masiyixolisele le nto yenziwe yile ntwana. Kodwa ke sithi ke Vusumzi, Besifuna loo nto. njengoba Ya. ezi nkomo Sifuna loo sizisile nto. phaya, kofuneka wena uphinde uzise ke ndoda, ngoba siyazifuna iinkomo zethu. Injalo, injalo mntakwethu, injalo. Ngoba ezaa nkomo azizuphinde zibuye eziya. Ezaa nkomo zonke siyazifuna into yoba uphinde uzibuyise. Sifuna loo nto Ndiyavakala ke, singojola. Vusumzi. Umntu makaxolise xa enze into Njengotatomncinci wakho xa erongo. ethetha. Ndivile tatomncinci, ndiyabulela Uyayiva Jola kakhulu. le nto ndiyitshoyo. Makazibuyise kaloku uVusumzi inkomo. Awu, ubhuti omncinci kaka. Uyambona ngokuba uyeva lo mntana ngenxa yoba kuthetha kwala nodolophi kwayena. Oku-understanda kwabo. Into Singakwazi yasedolophini. Kodwa ke Jola siyakuva kubuxolisa. Ya. Uxolo umntu makacele uxolo. Sakwehla nje kubucela uxolo. Kodwa inkomo ezi funeka uzibuyisile zona. Hayi ke, mandibulele Jola. Mandibulele bazali bam. Kuyakhethwa kweli khaya. Akukho kwanto ikhethwayo uMadlamini. Kuyakhethwa kweli Nguwe kanye lo moshe lo mntana Andiyazi le Madlamini. nto umntana amaphathwe kakubi uhlobo. Nguwe lo Madlamini kanye. Namzala lo mntana lo ndemva kakuhle apha kum. Moshe nguwe kanye lo mntana Eke nje. ndivuma umntana amaphathwe kanje. Ngenzeka uba uyayazi Eke. yonke le nto yenziwe ngulo mntana. Zohlaza thina kwaJola Nkosikazi. apha. Thula. Nkosikazi. Ungasiphoxi apha kwaJola, siqhube kanjalo. Kwethini? Tata. Sikuxolele. Singamajola. Jola. Kodwa into ethu ingaziphinde yenzeke kweli khaya. Sihlolishiwe kule lali. Asilindelanga ukuba abantu bahlekise ngeli khaya ngenxa yakho. Funda apha ezinyathelweni zethu. Singoyihlo bakho uba sisebenze njani, saqhuba njani, sazeka njani. Ezi nkomo funeka uzibuyile, usebenzile. Sizobuya ndiyathembisa tatam. Majola, Jola. mandinibulele, siyabulela. Vakele. Ngale nyewe. Ngoba bendingayazi uba sizawulala sithini nonkosikazi. Kukho into into enje. Sawulala okwehla. Sawulala obuhlayo ngosiyabonga kakhulu. Avakele.